protiti Buddhogonor serbo bole porisod utponno on. Sei porisottun bhikkhu bhikkhuni, upasok upasika. Te ton moddhe Buddho olode tarar sikka guru, sasta ebong debomanobor hito suk mongolotte jodokkani upodes sikka de mattor sojjiso. Jekke Buddho hodani jara sroddha gurinei mani soli paron, tara jibonor dokkani dokke oi, ar jara mani soli no paron, tara jibonor dokkani dokke oi. Te ton moddhe ekkan gun hoda hom, subaddo gun. Jara subaddo bole Buddhor upodes mote tara jibonot soda sorboda unnoti obo, sribiddhi obo, suk obo, santi obo. Ar jigun obaddo obak, hoda no manibak, se je hoda dol hoda no dhuribak, te sigunor jibon obode soda sorboda obonoti, porihani, duk, osanti. Te senottei suk santi oi para, ai unnoti suk somriddhi oi para, jibonan sartok oi para, ekkan guno dhormo ropto guribar chesta gojjo, siyen olode subaddo gun. Te sei subaddo gun amare hoyede Buddho somoye Radha name ekko Brahmon elo, gorib. Te ekdin ek somoye Sariputro bhantere ekmatro ekdin gurinei bole pinno soron dede. Te buro oye, gorib, hi hono jone gurutto no don, patta no don. Te obohelito gurinei elo, tattun bari aoj probojja ona. Hintu gorib onar harone hi hono jone guruttoyo no don, guri dibatte mono no goron. Te Buddho degette Radhor do, Brahmonyer do margo phol obar, gyan lab obar, jodobode gurinei hetu age, icche age, paromi age. Te saide tar sisyor moddhe har maddhome probojjito ole tar jibon sopholota obo. Saide Sariputro bhantere dege. Toi siyot bhikkhunore Buddho proshno gurilo, "He bhikkhugon, emon hono tomar monot basoron age ni? Radha Brahmonye harore upokar gocche, sohojogita gocche." Te Sariputro bhantere bile ekdin ek somoy te pinno soron diye ek same. Te sei kritoggota sorup Sariputro bhante nije te daitto loye. Daitto lonei oye mui probojjito guri dim, sromon guri dim. Sei Radha bole emon onugoto subaddo, Sariputro bhante prottek din koroniyo hi, okoroniyo hi. Koroniyo ani sompadon gor, okoroniyo ani borjon gor. Te koroniyo ani tui grohon gor, okoroniyo ani tiyag gor. Sebitobbo bisoy seba gor, osebitobbo bisoy seba no guri. Endokke gurinei sob somoy bole upodes sikka dido. Jiyeni motamoti sebitobbo, kusol, koroniyo, ekkebare susaru rupe sompadon guribo. Te sompadon gorana dorun osirei orohot oi jeyegoi. Orohot onei ekdine te Buddho loi sakkat obatte tare loge guri nejeye. Te Buddhor ekkan gun bole tarar ekkan dhormo, gele mane kusol binimoy goron. Bhalo mondo oi. Te Sariputro bhante loi Radha Brahmonye jenei Sariputro bhantere hoide, "Sariputro, tor sissobo subaddo hi?" "O bhante," hotte, "Tothagoto Bhogoban, Radha bari subaddo, onugoto ebong kritoggo porayon. Sikkar proti onuragi. Endokke sisyo hotte soto noi, hajar hajar guri di pare." Te thik, "He bhikkhugon, Tumi hotte se Radho dokke gurinei se subhaggo gunan orjon guribatte, lab guribatte chesta goro. Lab judi guri paro, hamakkai bhikkhu probojjito jibonor sopholota lab obo aide. Te thik tomaro, tumi judi grihi jibonot se subhaggo gunan orjon guri paro, protiti pode pode sopholota orjon obo ba sopholotar muk digiba. Samnendi je iyom bodi porikke dibo. Te ikkine ekkan monot ragana dorkar obode purnima san. Purnima san bekkunor priyo. Te Buddho hoye Shuklo Pokkho purnima sano dokke jibonan jibe dol guri pare, siber jibonan alokito oi. Te bodiyo mui hom, jibonan alokito guribar balokkani bhaggo punyo sompotti to idu biddoman. De, ek olode Bangladeshot jiyen ami rajdhani hoi, se rajdhani dagot. Ashirbad guriba de amare. Je rajdhanit manuj obar moto jodokkani sujog subide age, bekkani hater mutoi. Hater mutoi age. Te aro beyottoi dharmik sikkito bap ebong ma. De. Te ikke tui bana subhaggo oinei, adorso dol ragenei, nirolos kotor porisromi, egunan jodi orjon guri paroj, oi paroj, sebede tui tor jibonot hi obar sai, jibon hinekkoi protistha guribar sai, hibabe protistito obar sai, purnima sanodok jibonan boron biron dol obo, alokito obode ai. Te se alokito jibonor ongso hi? Bole jemon adorsoboti oi paroj para. Dei, dharmik oi paroj para. Ikke do academic sikkani motamoti do pebar moto bekkani tor onukuli age. Ikke tottun bana sroddhaboti o puribo, siloboti o puribo, te tyagoboti o puribo, proggaboti o puribo. Te ei gunani jodi orjon guri parocche oi, sokkene tor jibonan purnima sano dokke alokito obo, dol obo aide. Te jemon sange purnima chondro bekkunor priyo. Sigon thakke do ami nuo san digibong salam guri. Ju ju nuo san. Ejo salam guri bhante. Ejo salam gora no. Te thik sen dokke tui jodi obostaponno oi, de, te jodi uccho sikkha sikkito oi, protistito oi, aro adorso dol, hoda dol, bebohar dol, paribarik sikkan ekkebare dol guri peyoi. Te mannyo loi mili janoj, suli janoj, hei janoj, tei janoj, de. Sokke jibonan hintu sebar moto dol ekkan jibon obo. Sokkene hobakke umuge bhagyoboti, punyoboti, bekkani peye, jen ta ma, sen ta abe, sen te. Jahate ei sunaman jibonot ani paroj, chesta guribe de ai de. Te gom.